Eh, naka-post? Ay, hindi. Ang tagal na wala. Alam mo, picture eh. Video lang. Hello, everybody. Say hello to Ate Delor. Kala ko, ano Say, nasa Mactan. say to Ate Delor. Wow, sexy, Ate Delor Yute. Hi, I'm B2. Ayun o, si Aki. Oh, Aki. Wow. Taba ko ba karidame de siya? Oh, ikaw na daddy o kuriyo. Okay. Hi. Malaki kikipay. Malaki kikipay. Malaki kikipay. So, tomate ni tayo. Malaki kikipay. Oh, ayan o, laki braso o. Laki braso, laki kikipay. Ayun mo lang hiya. Bumubuka ka kaya ng unya. Bumubuka ka siya, tapos mangangamoy. Patay tayo dyan. Tama namin. Tanan! Wala yun. Hoy! Tanan! Yung isa mo kanina yung para ka nagli-lipstick. Tama na,